Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi channel aku. So, di video kali ini aku mau unboxing paketan dari Shopee yang birthday sale 12/12 kemarin. Dan paketnya tuh baru pada nyampe sekarang, jadi aku baru bikin videonya. Kalian mau tahu apa aja yang aku beli di Shopee kemarin? Aku juga mau unboxing, terus juga mau try on. Oke, barangnya itu gak banyak-banyak, aku cuma beli 5 dan ini, dan yang satu gede banget. Apa, ayo, aku kira tuh ini bom pasti amang kurirnya nganterin ke rumah aku, taunya ini paketan aku sendiri. Aku kira tuh dia tuh bukan kurir gitu ya. Ya udah, sekarang kita langsung aja ke unboxingnya. Oke, sekarang kita buka paket yang pertama. Nah, ini dia paket yang pertama nyampe ke rumahku. Apa yo? Oke, sekarang kita buka aja. Nah, kemarin aku beli celana ini harganya cuma 45.000. Jadi aku kasih taruh di sini nama itunya. Dan itu tebal, gak lumayan tebal sih, agak nerawang dikit sih menurut aku. Bahannya kurang tebal, tapi worth it lah ya buat harga segitu. Barang yang kedua yang nyampe itu apa ya? Oh, baju. Kenapa aku sih betul banget. Nah, kemarin aku beli ini sweater wajib, harganya itu 25.000 kalau nggak salah. Murah banget gak sih? Oh, kayak gini, pilih warna kuning apa mustard, kayak ini. Nah, kayak gini. Menurut aku sih ini bahannya cukup nerawang, emang tipis sih, nerawang banget. Jadi kalian harus pakai tank top lagi di dalamnya supaya nggak terlalu nyeplak kalau kalian pakai ini. Nah, sekarang lanjut barang yang ketiga. Gede banget nggak sih ini wadahnya? Padahal ini tuh segini doang. Ini doang. Ini tuh gede banget. Terlihat emang. Aku sekarang kita buka. Isinya apa? Tada! Aku beli ring belt. Itu murah banget, harganya 13.000, terus juga gratis ongkir lagi. Kalau misalnya di all shop Instagram itu emang murah 5.000, tapi ongkirnya 10.000, jadi sama aja 15.000. Dan ini cuma 13.000. Memanfaatkan voucher gratis ongkir banget gak sih? Kayak gini. Tada!
bolongnya cuma dikit. Langsung aja lah, rayon. Nah, kira-kira kayak gini lucu banget gak sih outfitnya? Kita sekarang ke barang yang terakhir, yang super duper gede. Apa ya isinya? Oke, sekarang kita langsung aja buka. Aku beli helm bogo kayak gini ya, ini masang-masangnya. Sudah, nanti aja ya pasangnya. Nah, sebenarnya tuh aku beli 5 barang dan yang satunya lagi tuh belum nyampe. Dari tanggal 12 sampai sekarang itu udah nyampe, masih aja di Cina, belum dikirim-kirim. Ya udah deh, aku bikin aja videonya tanpa dia. Udah lah ya. Nah, segitu aja unboxing Shopee dari aku. Makasih yang udah nonton video aku. Jangan lupa subscribe channel aku, like, dan komen.